Pembukaan nih, nah, mantap. Apa yang pandai, Ndi? Berapa? Nah, lanjut. Iya, iya.